Jotonon sari kam tabuk no ma phun khlaimani khana borok sokpaina henai en nasingjak tongnai khana po koitajon sokpaina silia haifono salkadingman yagulo malainen bukhak ma bai nokha talni hai malalia angjak khakjal laijak khana borok mani kisa sakham yangjak nainani phainai sakham no kisa naijangnai abon bagi khana phungro sokpainai nge kisa agulini Berailwngo kisi misi Berailwngnai ang thaijikono saipajak je heritage park ro kisi gurine len ara joto naibono chikon okay cholo khana heritage park ro thangona bo joto prongnai en salkadungman janglo mawai malajen ba kisa khatungjak Musle jotono dibor kaham hadiang tis hari ini matai menaiki guna film heritage park in Tripura ni belai kino nacetok dibor kiring bene felajak haben baba ke sok peli ati baba ke noko kabu faijak bono I kamu rasbari ama hah? Bapa Angko tambah hah? Baik tanggal lebih heritage park second visit planet dan nung matai berani well family terus beberapa ini sudah kan actually thank you for my trip jesi manse guri to funuka te amo belakina tong thojaka fia agor tolo phaya bagi se kiri gorong boke otoro kana rok belai kiri bote thang bai klanyan belai kiri jamo ai pero ma berai ni belai kina tong thojaka ni babano ager ma phunu paji nin jamo tangi babu to sopali ya blogo tangi babu ang no joto samung khlai na khorokse yang phekete khorokse wasina nok thamong na langbai on baki babu ko sopali ya ma tai manai simin sopaya manai bo logi ma phame ninke joto kichu to saimia ma ba guli ro bage faina na abon bagi manai supporting boke helper chalo ke bas kang blog ha neti samala lefi nai fian ro buman khang ke ni ma bo no tong no ba guli ta agar tala tong tong sini state no bo tong tong khang ke yango man sidio tong tong khang ke no bo ni ma bo song tu bine berai phunu paidi pia ma belai khina khatung jaka je heritage park ko abai ki state government tiklai bolte no heritage park ko joto Tripurani je berai thai sini bugra thai hindi kagmate bo buddha mondir hindi berai jene pilag rokhni no goti rokhni chigun khana aibano an bagi te bo khatung jaka khaklai nai bas kang salo sini TTADC government bo
আমরা তো ini oanjuktung tangke joto bere kiri thai to mo abake kache thayo nugui man khanke belakina khaksang ma jago mo mo hasong mate singmo belakina proud feel khlaine te ang sakbai thang belaki proud feel khlaine masking chalo sini state o simia sini je khagjak 60 dollar area o tite disi bisingo ma ba hai nugui man nangtung tebo khaksang laine tebo khatung jangnai sini kamini borok tei ma tei bawo song hai borok jotonon bele bele hambai thank you